الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца цӀалула буго ШархӀу Сунна лил имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибн ГӀали ибн Халаф ал-Барбагьари, 329-ял сона живго хварав. Нилъ щвана: ومن خرج على إمام من أئمة المسلمين فهو خارجي. Щив чи вугонаниги жив, бусурбабазул имамзабазул имамасде данде вахъарав, гьев чи вуго хавариж. Хаварижазул цояв вуго гьев. Хаварижалги гьезул байбихьи букӀанила абула буго гӀалимзабаца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда Зил Хувайсира абурав чиясдасан. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, фай бикьула букӀараб мехалъ асхӀабзабазда гьоркьоб, ай, месед гӀарац, чахъаби, гьеб доб бикьула букӀараб мехалъ, Зил Хувайсира абурав чияс абула аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, Аллагьасукьа хӀинкъа мун, гьеб бикьулеб жоги гӀадлуялда бикьейила. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «ВайхӀакила», абула, «щив дила дидасан гӀадлуялда гьаб бикьулев чи?» абун. وقد شق عصا المسلمين, гьединаб къагӀидалда бусурбабазул имамасде данде вахъарав чияс бусурбабазул цолъиги бикьизабула. وخالف الآثار, гьев инсанас Къуръан-хӀадисалде хилифлъиги гьабула. وميتته ميتة الجاهلية, гьев чи хванани, гьев чиясул хвелги букӀуна жагьилияб хвел. Жагьилияб хвелги буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисада какун бугеб хвел. Жагьилияб хвелила гьаниб абиялъул мурадги буго, щия гуронани авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагтун гӀарабазде витӀилелде цеве, гӀарабал жагьилияб заманалда ругеб мехалъ, гӀарабал рукӀана рикь-рикьун. ГӀарабазул тӀад бетӀер рукӀинчӀо, киналниги рукӀана тӀад вехь гьечӀел чахъаби гӀадин гъун рукӀана киналниги. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагтун витӀараб мехалъ, аварагасдалъун киналниги гӀарабал цолъизе гьарула, гьезул имамлъунги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀуна чӀаго вугегӀан заманалъ, хадув авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадув Абу Бакридеги уна имамлъи. Гьецинги бусурбабазул имамасде данде рахъине бегьуларо, данде рахъанани гьев инсан вукӀуна Къуръан-хӀадисалъе хилифлъи гьабурав чи. Хадуб абула буго: ولا يحل قتال سلطان وخروج عليه وإن جاروا. Гьединго бегьуларо тӀад вугев султӀанасде, ай, тӀад вугев чиясде данде рахъине, гьев тӀад вугев чияс зулму гьабунаниги. Щия гуронани гьев султӀанасде данде рахъиналдалъун фасалъаби дагьалги цӀикӀкӀуна. Нилъеца гьев зулму гьабулев султӀанас, ай, султӀанас нилъее зулму гьабула бугеб мехалъ, тӀад вугев чияс нилъее зулму гьабула бугеб мехалъ, гьеб зулмуялда сабру гьабиялдалъун маслахӀат цӀикӀкӀун букӀуна гьесде данде рахъиналдасан, гьелцингиги бусурманав вугегӀан заманалъ, жиндасан кафурлъи загьирлъичӀогӀан заманалъ нилъ гьесие мутӀигӀлъула, щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул, нуж мутӀигӀлъейила тӀад вугев амирасе, гьес нужее зулму гьабунаниги, гьесдасан нужеда куфру бихьизегӀан загьираб, ай загьираб куфру имамас бихьизегӀан, гьев имамасе нилъ мутӀигӀлъизе ккола, гьесде данде рахъинеги нилъ бегьуларо. Ай гьаниб бачӀуна суал. Рахъин, имамасде данде рахъин рахъунгутӀи. Имамасде данде цере рукӀарал табигӀинал рахъана, цо-цо асхӀабзабиги рахъана. Рахъиналде данде чӀаралги рукӀана. Ай, салафазул заманалда гьаб жо букӀана бусурбабазда гьоркьоб хилаф бугеб масъала. Кинаб къагӀидаялдаха хадуб бусурбабазул усулалдасан лъураб имам Ал-Барбагьарияс, агьлу-суннаялъул усулалдаса лъураб султӀанасде данде рахъунгутӀи? Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс гьелъие жаваб кьола буго, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абула буго, тӀоцебе гьеб букӀана хилаф бугеб масъала, хадуб гьеб масъалаялда ижмагӀ ккана. гьел цингиги бусурбабазул тӀад вугев чияс зулму гьабунани, гьесде данде нилъ рахъинаро. Ай нилъеца ШархӀу Сунна имаму Музаниясул цӀалулел мехалъ, гьенибги нилъеда батун букӀана гьабго жо, ай зулму гьабунаниги тӀад вугев бетӀерасде тӀаде нилъ, данде нилъ рахъинаро, гьев бетӀер бусурманав вугеан заманалъ, гьев бетӀерасдасан куфру баянаб загьирлъичӀогӀан заманалъги. وذلك, гьебги, قول رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي ذر, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас Абу Зарриде абураб рагӀи буго: اصبر, дуца сабру гьабе, وإن كان عبدا حبشيا, дуда тӀад бетӀер Эфиопиялъул лагъ вугонаницин. Гьаниб гӀалимзабац абулаго, Эфиопиялъул лагъ вугонаницинила абураб рагӀиялъул магӀна буго, кигӀан хӀакъирав чи вугонаниги дур бетӀерлъун, кигӀан нахъегӀанав чи вугонаниги дур бетӀерлъун, бусурманав вугоан заманалъ мун гьев инсанасе мутӀигӀлъе. وقوله للأنصار, гьединго аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул ансараде абураб рагӀиялъги тӀоритӀел гьабула буго гьелдего: اصبروا, нужеца сабру гьабе, حتى تلقوني على حوض, хӀавдалда дида данд нуж чӀвазегӀан. Ай, къиямасеб къоялъ хӀавдалда дида данде чӀвазегӀан нужеца сабру гьабе, нужее цониги жо гьабула бугонани. Ай, гьанибцинги гӀалимзабаца абула буго, цониги султӀанас цониги бусурманав чиясе зулму гьабуна, досухъа боцӀи бахъана, досда кьабуна, досие зулму гьабула буго. Гьеб бакӀалъ гӀемерисеб агьлу-суннаялъул гӀалимзабаца абула буго, инсанас гьениб сабру гьабилела. Амма султӀан гурев, тӀад вугев бетӀер гурев, цогияв чи тӀаде вачӀанани бусурманав чиясде, бусурманав чиясде жиндиего зарар гьабизе, ялъунани хъизаналъе гьабизе, ялъунани боцӀи бахъизе, гьев чиясде данде рагъделела абула буго гӀемерисел гӀалимзабаца. Аварагасги гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, гьев инсан жиндирго нафс цӀунолаго, ялъунани жиндирго боцӀи цӀунолаго, ялъунани жиндирго хъизан-агьлу цӀунолаго хванани гьев чи вуго шагьид. Дов цо чи щивела абураб мехалъ, дов чи вуго гӀасилъарав чи. وليس من السنة قتال السلطان, цинги имам Барбагьарияс абула буго, хӀадисалдасан гьечӀо, суннаталдасан гьечӀо султӀанасде данде нилъ рахъин. Хадуб гӀалимзабаца абула буго, ялъунани сахӀихӀаб, ялъунани хӀасанаб, ялъунани загӀипаб хӀадис гьечӀо султӀанасде данде рахъаян абун, гьесдасан куфру бихьичӀогӀан заманалъ. فإن فيه فساد الدين والدنيا, хӀакълъунго султӀанасде данде рахъиналдалъун букӀуна диналъул фасадлъиги, дуниялалъул фасадлъиги, ай дуниялги динги хварав чи лъугьуна гьев. Гьелцинги султӀанасде данде рахъинаро, гьев султӀан бусурманав вугогӀан заманалъ, гьев султӀанас зулму гьабула бугонаниги. ويحل قتال الخوارج. Гьанже имам Барбагьарияс абула буго, нилъее хӀалаллъизеги хӀалаллъула хаварижаде данде рагъдезе. Амма кида? Хаварижазул хӀукму гӀемерисел гӀалимзабаца абула буго, хаварижал бусурбаби ругела. Цо-цо гӀалимзабаца абула буго, хаварижал кафурзаби ругела. Амма гӀемерисеца бусурбабилъун гьарула руго. Гьаниб абула буго, гьел хаварижаде данде рагъдезе нилъ бегьула. Кида? إذا عرضوا للمسلمين في أنفسهم. Бусурбабаде тӀаде гьел кӀанцӀанани, бусурбабазул нафсалъе зарарги гьабунани гьез. وأموالهم, бусурбабазул боцӀиги. Ай, бусурбабазул боцӀиги бусурбабазул гьез бахъула бугонани, وأهاليهم, бусурбабазул агьлу-хъизанги гьез тола гьечӀонани. Гьеб мехалъ гьезде данде нилъеца рагъ балела. Амма дозде данде рагъ баялде цебе нилъ итлъине ккола нилъеда салафаца малъараб нухалдасан. Ай, хаварижаде данде рагъ балелде цебе, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас щиб гьабураб бищали нилъ балагьизе ккола. Нилъеца абулеб мехалъ, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас хаварижал чӀвана, хаварижаде данде рагъ бана. Гьелъ нилъееги бегьула хаварижаде данде рагъ базе, хаварижаде данде рахъинеги ккола нилъ имамасда хадурила абураб мехалъ, нилъеца абизе ккола, имам ГӀали, радияллагьу гӀанху, Хаварижаде данде вагъделелде цеве дос щиб жо гьабураб? Дос витӀана ГӀабдуллагь ибн ГӀаббас хаварижазухъе. Хаварижаде объяснить гьабизе, дол мекъи рукӀин бихьизе гьабизе. ГӀабдуллагь ибн ГӀаббас она хаварижаде гъорлъе. Хаварижазе дагӀватги гьабула. Ай гьезул ишкал ккарал суалазе жавабги кьола. Гьел хаварижазул бащадасан цӀикӀкӀун гӀадамал нахъе рачӀуна исламалде. Хаварижазул доб нухалдасан тавбуги гьабун, хаварижазул жадарго дора чӀарал гӀадамаде данде, ай, жадарго пикруги ккун чӀарал гӀадамаде данде, гьеб мехалъ ГӀали асхӀабица рагъги бала. Ай, гьединаб нухалдалъун ГӀали асхӀабица гьабухъе гьабунани, гьеб мехалъ хаварижаде данде рахъинеги рахъинела абула буго. Но кида, إن عرضوا للمسلمين في أنفسهم, бусурбабазул нафсалде гьел кӀанцӀанани, бусурбабазул нафс гьез чӀванани, кинаб къагӀидалда, дол хаварижаца ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу данде рагъдарал хаварижаца, гӀалимзабаца абула буго, доз чӀванела ГӀабдуллагь ибн Хабаб. ГӀабдуллагь ибн Хабаб чӀвараб мехалъ лъугьана доб, хаварижаде данде рагъ бана ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀангьуас. وأموالهم, гьезул бусурбабаз боцӀиги доз бахъула бугонани, وأهليهم, гьезул хъизанги гьез хӀакъир гьабула бугонани, ялъунани шаргӀалде данде кколареб жо гьабула бугонани агьлу хъизангун бусурбабазул, гьединго довго ГӀабдуллагь ибн Хабабил чӀужуялъе гьабураб куц хаварижаца, Аллагьас къабихӀ гьареял, гьел хаварижазул хӀакъалъулъги аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул гӀемерал хӀадисал руго, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго, чӀорбутӀалдасан чӀор онеб гӀадин, диналдасан къватӀире ине ругела гьел. Гьезул Аллагь рехсейги гӀемераб букӀине бугела абула буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас. ХӀатта гьез Аллагь рехсезе вугела гьединаб куцалда, гьезул Аллагь рехсеялда, ай, гьез асхӀабзабазул Аллагь рехсей вугела. Гьел ГӀабдуллагь ибн ГӀаббасицаги радияллагьу гӀангьуас абула буго, дозул, долуги якӀал унукъаралъул, гьединаб куцалда Аллагь рехсолел гӀадамал жинда рихьичӀела. Амма аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда абула бугоха, гьел чӀвайейила, гьел чӀварал ругела бищун лъикӀалги, гьелги ругела ракьалда тӀад бищунго квешал жал чӀварал, жал хварал гӀадамалги, ай чӀван хварал гӀадамалги. Гьединго цоги хӀадисалда абула буго, жужахӀалъул гьаби ругела хаварижалила абун. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «وليس له إذا فارقوه أن يطلبهم». Ай, гьесиеги гьечӀо, ай, бусурбабазеги гьечӀо, гьел хаварижал, ай, рагъдела ругеб меяца ана хаварижал. Лъутана хаварижал. Гьел тӀалаб гьабизе гьесда тӀадаб гьечӀо. Гьел тӀалаб гьабиларо, вала, ай, ралагьиларо. ولا يجهز على جريحهم. Гьезул раненый чи нилъеда ватанани, гьевги нилъеца чӀваларо. Щай гурони дов ранить гьавуна, ранить гьавурав чиясдаса зарар дагьаб букӀуна. Дов бусурманав чиги вуго. ولا يأخذ فيئهم. Гьезул боцӀиги нилъеца босиларо, ай гъанима букӀунаро хаварижаздасан. Щай гурони дозул хӀукму бусурбаби ругелъул, гьелцинги дозул фай босоларо нилъеца, бусурбабазул боцӀи нилъее хӀарамаб букӀунелъул. ولا يقتل أسيرهم. Гьезул пленникги нилъеца чӀваларо. ГӀали асхӀабида радияллагьу гӀангьуаса цӀехараб мехалъ, хаварижазул хӀакъалъулъ кафурзаби ругейищила дол, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, куфруялдасан лъутанила дол. ГӀали асхӀабида радияллагьу гӀангьуаса цӀехола, мунафикъзабийищха дол кколилан? ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула, мунафикъзабазул сифат бугела, Аллагьас Къуръаналда абула бугеб: «ولا يذكرون الله إلا قليلا», ай Аллагь дагьав гуронани рехсоларила абураб. ХӀакълъунго хаварижаца Аллагьги гӀемер рехсолела. Щалха гьелела гьикъула ГӀали асхӀабида радияллагьу гӀангьуасде, ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀангьуас абула: «إخوان لنا وبغوا علينا», ай гьел ругела нилъер вацал, амма нилъеде, ай бетӀерасде тӀад данде рахъарал. «ولا يتبع مدبرهم», гьезул рагъдасан лъутун унев чиясда хадурги ун, гьевги чӀваларо, лъутун ине гьевги тела нилъеца. Амма гьаниб буго цо нилъеда лъазе кколеб жо. БукӀуна бетӀерасде, бусурбабазул бетӀерасде данде вахъунев чи вукӀуна, ялъунани хавариж вукӀуна, ялъунани бугъатал вукӀуна. Бугъатадаги хаварижадаги гьоркьоб батӀалъи щиб? Бугъатал руго, жадар бетӀерги вуго, жадар пикруги буго, жадар армияги буго, бусурбабазул бетӀерасде данде рахъана дол, дов бетӀерги кафур гьавичӀого, просто дос зулму гьабула. бугела абун ялъунани цониги причинаялдалъун. Амма хаварижал бетӀерасде данде рахъуна, тӀоцеве дов бетӀер кафурги гьавун. Ай кӀудиял мунагьаздалъун дов бетӀер кафур гьавула хаварижаца. Ай хаварижазул основабадасан буго кӀудиял мунагьаздалъун бетӀер кафур гьави. Гьелъ абула буго гӀалимзабаца, кинабниги унти бугела доба цӀакъго гӀорхъодасан ин. ЛъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун нагью гьабиги гӀорхъодасан ине гьабуна хаварижаца, гьелцинги кӀудиял мунагь гьабурав чиясде абуна, гьел ругела кафурзаби. واعلم, дуда лъае, رحمك الله, Аллагь дуда гурхӀаяв, أنه لا طاعة لبشر في معصية الله عز وجل, хӀакълъунго нилъ мутӀигӀлъиларо инсанасе Аллагьасе гӀасилъи бугеб жоялда. Ай гьев инсан, бусурбабазул хан вугонаниги, ялъунани эбел-эмен ругонаниги, нилъеда амру гьабула бугонани, Аллагьасе гӀасилъизе абун, нилъ гьезие мутӀигӀлъиларо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул, хӀакълъунго нужеда амру гьабунани, Аллагьас вижарав чияс Аллагьасе гӀасилъа абун, гьесие нуж мутӀигӀлъуге. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «من كان من أهل الإسلام», щив чи вугонаниги, исламалъул агьлуялдасан жив вугонани, «ولا يشهد على أحد ولا يشهد له بعمل خير ولا شر». Ай гьесие нугӀлъи гьабугейила цониги чияс, лъикӀаб гӀамал гьабула бугев чиясе, гьав алжаналъул агьлу вуго абун, ялъунани квешаб гӀамал гьабула вугев чиясе, гьав жужахӀалъул агьлуялъул чи вугела абун, щия гуронани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гӀамалал рукӀунела инсанасул ахиралде балагьун, ай кинаб къагӀидаялда холевали гьевги валагьун. Щия гуронани гьаниб имам Барбагьарияс хадуб абула буго: «فإنك لا تدري بما يختم له». Щия гуронани дуда лъаларо гьесул ахир кинаб букӀинебали, киян гӀемер гьес жигьадги гьабунани, киян гӀемер гьес гӀелмуги тӀалаб гьабунани, киян гӀемер гьес Аллагьги рехсолав вугонани, дуца нугӀлъи гьабуге гьав чи алжаналдасан вугела. Гьединго гӀасилъи киян гӀемер гьабула вугев чиясдаги дуца нугӀлъи гьабуге гьев чи жужахӀалдасан вугела. Щия, гьезул ахир нилъеда кинаб букӀинебали лъаларелъул, цо гъазаваталда цояв вукӀуна вагъдела пасатаб куцалда, кив кафурчи вихьананиги гьев кафурчиясе тӀаде унагӀан. Гьебмехалъ асхӀабзабаца, радияллагьу гӀанхумаца, абула, гьав чияс гьабураб жо нилъер цонигияс гьабичӀелаха, гьав чи вугела бищун лъикӀав. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, гьев чи вугела жужахӀалъул агьлуялдасан. Гьебмехалъ асхӀабзабаца, радияллагьу гӀанхумаца, абула буго, гьеб жо нижее захӀмалъанила. Гьебмехалъ цо асхӀабас, радияллагьу гӀанхуас, абула буго, дица хадуб хал ккунела гьев чиясда, гьес щиб гьаболищали. Цо дагьа заман инелде гьев чи лъукъанила. Гьеб лъукъиялда, ранаялда, хӀехье яхӀ гьабизеги кӀвечӀого, гьев инсанас жинцаго живго чӀванила. Гьебмехалъ гьев асхӀаб вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, цинги гьев асхӀабас абула, дица нугӀлъи гьабула мун Аллагьасул элчи вукӀиналде. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, щиб ккарабила. Гьебмехалъ дов асхӀабас абула, дов дуца жужахӀалъул агьлуйила абурав чиясда хадуб дица хал ккун букӀанила, дос ахиралда жиндирго нафсги чӀванила. Ай гьедин бугелъул, нилъеца киян гӀемер гӀамал гьабула бихьананиги абиларо, гьав чи алжаналъул агьлу вугела, киян гӀемер мунагь гьабула бихьаниги абиларо, гьав жужахӀалъул агьлуялъул чи вугела. ХӀатта асхӀабзаби, радияллагьу гӀанхум, нилъеца абула, киналниги асхӀабзаби алжаналъур ругела. Амма нилъеца абуларо, пуланавги, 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 ай хасги гьабун абуларо нилъеца алжаналъур ругела, хӀадис бачӀараде гуронани. Щия гуронани, гӀаммаб къагӀидаялда ТӀадегӀанав Аллагь доздасан разилъун вугелъул, Аллагь разилъарал гӀадамал алжаналъур рукӀуна. ترجو له, ай лъикӀаб гӀамал гьабулев гьединав муъминчиясе, ай лъикӀаб гӀамал гьедин гӀемер гьабулевги муъминчиясе нилъер хьул букӀина гьев алжаналде ина абун. Хьул букӀина. وتخاف عليه, ай гьединав гӀасилъи гьабулев чиясда нилъ хӀинкъизеги хӀинкъила гьев жужахӀалде ина абун. ولا تدري ما يسبق له عند الموت إلى الله من الندم. Щия гуронани нилъеда лъаларо, Кинаб тӀехь гьесде цебе ккелеб? Ай гьев бусурманлъизе гьес бусурманлъилев, гьес тавбуйищ гьабилеб жиндирго мунагьалдасан, ай кафурчи вугонани, бусурманлъизе гьес бусурманлъилев, гӀасияв чи вугонани, тавбуйищ гьабилеб, лъикӀав чи вугонани, гӀасилъийищ гьабилеб, бусурманав чи вугони, кафурлъизе гьес кафурлъилеб, гьесул ахир кинаб ккелебали нилъеда лъаларелъул, гьел цингиги нилъеца лъикӀав бусурманав чияс лъикӀаб гӀамал гьабулев чи алжаналде ина абун хьул букӀина, квешав чиясде жужахӀалде ина абун хӀинкъизеги хӀинкъила нилъ. وما أحدث الله في ذلك الوقت إذا مات على الإسلام. Ай, Аллагьас щиб гьабилебалги нилъеда лъаларо, исламалда гьев чи хванани. Ай, цо чи кафурав чи вукӀине бегьула. Гьев чи бусурманго хвезе бегьула. Гьелцингиги агьлу-суннатул основадасан ккола цогиги, ай, бусурманав чи вукӀуна, зарраялда жив бусурманав хъван вугев, кафурав чи вукӀуна, зарраялда жив кафуравила хъван вугев чи. Ай, гьаб ракьалда тӀад инсан вукӀине бегьула кафурав. Инсан кафурав вугеб мехалъ, дов кафурав чи вукӀине бегьула зарраялда бусурманав чияла хъван, хвелалде цеве бусурманлъизеги бусурманлъун хвелев. Гьаб ракьалда тӀад вукӀине бегьула гьединго бусурманав чи зарраялда кафурчияла хъварав, хвелалде цеве куфруялдеги ккун кафурго хвелев. Гьелцингиги зарраялда муъминав гьев муъминав вуго, зарраялда кафурав гьев кафурав вуго. Гьелцингиги нилъеца аболаро, гьав чи жужахӀалъул агьлу вуго, бокьарав кафурчиясдеги, гьав чи жужахӀалъул агьлу вуго, гьав чи алжаналъул агьлу вугойила нилъеца аболаро, амма нилъеца тагӀинги гьабунха, ай щивав чиясде. Амма гӀаммаб къагӀидалда нилъеца абула, бусурбаби алжаналда руго, кафурзаби жужахӀалда ругойила абун. Амма нилъеда лъазе кколеб жо буго, ай доб тагӀинги гьабун щивав чи гьав жужахӀалда вуго, гьав алжаналда вугойила нилъеца аболаро. Амма дов кафурав чиясде данде нилъеца гьаболеб гӀамал, кафур чиясде гьаболеб гӀадин гьабола, щай гуронани шаргӀалда нилъеда бицун бугелъул, кафур чиясде данде гӀамал кинаб къагӀидалда нилъеца гьабизе кколеб, кафурзабигун нилъ кин рукӀине кколеб, гьеб жо бугеб къагӀидалда гьабола, ай шаргӀалда бугеб къагӀидалда, щибниги хисизеги хисичӀого, гьеб бугеб къагӀидалда нилъеца гьабола. Амма хасги гьавун, гьав чи жужахӀалъув вуго, гьав чи алжаналда вуго нилъеца аболаро, щай гурон бусурманав чи вуго зарраялда бусурманав, кафурав чи вуго зарраялда кафурав. ترجو له رحمة الله, Аллагьасул рахӀмат гьесиеги хьул букӀина, ай Аллагьасул рахӀмат щвела абун, وتخاف عليه ذنوبه, гьесул мунагьаздалъун гьев жужахӀалъуве ккелила абун хӀинкъизеги хӀинкъила, амма нилъеда кӀочонги теларо, وما من ذنب إلا وللعبد منه توبة, цониги мунагьги гьечӀо, тавбу гьабизе жиндасан рес гьечӀеб. Ай бокьараб мунагьалдасан тавбу гьабизе бегьула инсанас чӀаго вугегӀан заманалъ. ХӀатта ширк гьабунаницин, гьев инсанасе тавбу гьабизе рес буго чӀаго вугегӀан заманалъ. Амма хун хадусала ширкалдасан гьесие щибниги тавбу букӀунаро, гьесие кумек гьабулеб жо щибнигиги букӀунаро къиямасеб къоялъ. Амма гьаб дуниялалда вугегӀан заманалъ, кигӀан гӀемераб гьес мунагь гьабун бугонаниги, гьев инсанасе тавбу букӀуна. КигӀан кӀудияб мунагь гьабун бугонаниги, гьев инсанасе тавбу букӀуна. Нилъедаги лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бицарав, дов Бану Исраилалъул чиясул хӀакъалъулъ 99 нафс жинца чӀварав, хӀалъунго жиндие тавбу бугищан абун гьев вачӀиндал гӀибадат гьабулев чиясе, гьев гӀибадат гьабулев чияс абула гьесда, 99 чи чӀван вугила оца, дуе тавбу гьечӀела. Гьебмехалъ дов чияс дов гӀибадат гьабулев чиги чӀван 100 чи гӀезавул. Гьебмехалъ дов она гӀалимчиясухъе, гӀалимчиясда цӀехола, дие тавбу бугищ, дица 100 чи чӀванила. ГӀалимчияс дуе тавбу бугела абуна. Ай тавбу букӀуна инсанасе щиб мунагь гьес гьабунаниги гьаб ракьалда хӀухьел цӀалаб бугегӀан заманалъ, ай чӀаго вугегӀан заманалъ гьев инсанасе тавбу букӀуна. Амма гьев инсан хун хадусалан бусурманго хванани, гьесул амру Аллагьасде букӀуна. Ай Аллагьас бокьанани, жиндирго рахӀматалдалъун алжаналде лъугьине гьавила, бокьанани, жиндирго гӀадлуялдалъун жужахӀалде лъугьине гьавила. Амма кафурго хванани, гьев чи жужахӀалъувги вукӀуна. Гьеб буго агьлу-суннаялъул усулалги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.